Bueno, bueno. ¿Y se lo dio, pues? No, ya anda en el bolso todo el tiempo. La GoPro, hijo. Solo que vale más cara que una GoPro, tipo de puta celular. No, más pichudo y todo eso. No, vara. Que Luis se llevó el casco, más. Si no, de ayer pidió el telecomunicador. Luis se llevó el casco, si no se lo lleva pedido, más, y usa el micrófono del casco. Que se escuche mejor la voz. Dejarle la toca alto.
¡Oh, no! ¿Qué lo tienes de mal? ¿Qué bestialidades del carro? Estos madres del carro sacaron la licencia en un paquete de palomitas, esos hijueputas. Casi lo choco, mae. Mae, sí, yo me arrimé por el otro lado para ver si venía un carro, mae, y efectivamente venía uno. No, yo